Pues acabo de ver la película Sonidos de Libertad. Está al final siendo recomendada y que piden que dé una donación a un sitio web para que muchas personas la puedan ver de gratis. Para mí están lucrando con el sufrimiento de otra persona, pero no importa porque si el fin justifica los medios, que es una cosa muy debatible, pues está bien que se publique la maldad del hombre para ver por qué lado alguien pone su granito de arena para mejorar la maldad del hombre. Bueno, en mi persona, personalmente, me ha dejado traumado al salir del cine, porque miro a los niños ahora con preocupación, compasión. Cada niño puede ser víctima de un sufrimiento, no solo de secuestro, sino de tantos sufrimientos, como los niños hermafroditas que son extirpados en los Estados Unidos y pierden la sensación sexual. Entonces ellos a la edad de 15 años, 13, hablan. Hay videos en YouTube donde ellos están hablando, dicen por qué un adulto tuvo que decidir mi futuro y destruir mi placer del futuro. Bueno, esto se los dejo ahí de tarea para que piensen muchas cosas, que piensen que Dios es bueno con todos y Dios nos hizo pues a unos de una forma, a otros de otra forma, pero todos podemos alcanzar la salvación, la vida en el Espíritu y la guianza en el Espíritu diario y la comunión con el Padre y el Espíritu constantemente. Esto es algo que no es fácil de entender, analizar y aceptar, pero si le ponemos cabeza y pedimos ayuda a Dios para entender esta situación, sí podemos llegar a una conclusión que sea muy cercana a lo que Dios quiere del hombre. Te dejo con estas palabras, era solo una interpretación y un sentimiento que me dejó la película. Gracias por escuchar, nos vemos en la próxima.